djeca, bilo ih 6. Preljepu ženu na oblaku stoji i mahnula rukom kao u snu. Anđeli moji, dođite tu. A djeca bez daha od čuda i straha prekriže se pa na koljena. Tad nebo se spaja sa mirisom kraja, došla suzi milost nebeska. Ja bit ću sa vama i svakoga dana, uz Oca i Sina i Duha Svetoga. Poljubi taj kamen, pokloni